Señor, al despertar hoy, pongo en tus manos cada pensamiento y cada deseo, declarando que este día comienza bajo tu guía divina. Mientras mi respiración se es consciente, reconozco que cada instante es un regalo tuyo, y que mis pasos serán dirigidos por tu sabiduría y amor. Señor, cubra mi mente de preocupaciones, mis manos de indecisión, y mi corazón de miedo. Y reemplaza todo con paz, fe y claridad. Mientras el mundo se despierta a mi alrededor, yo me detengo para sentir tu presencia, para escuchar tu voz en el silencio interior, y para recibir la bendición que ofreces a quienes confían en ti. Señor, haz que mis palabras hoy sean instrumentos de aliento. Que mis acciones reflejen tu misericordia, y que mis pensamientos estén alineados con tu voluntad. Declaro que cada desafío será una oportunidad de crecer. Que cada momento de duda se transformará en certeza, y que cada paso estará marcado por tu dirección. Señor, cubra mi día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, cada conversación y cada tarea que realizo, porque todo se transforme en testimonio de tu fidelidad, mientras mi respiración se vuelve consciente. Reconozco que cada momento puede ser un altar donde tu espíritu habita, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz. Dispuesto a irradiar luz y esperanza quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino. Que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor. Mientras el sol asciende, y la vida cotidiana se despliega, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al recibir la calma de este instante, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada momento de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, tu paz llena mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo intentan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubra este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía.
Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada si instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Con el corazón lleno de paz al comenzar este nuevo día, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras respiro con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un alternante habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor. Mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo,
y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provision, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al sentir la luz del sol acariciar mi rostro esta mañana, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo intentan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realice. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en todo momento, sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino, mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz. Que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud se me sostenga y que mi vida sea testimonio de tu amor, mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en todo momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sostenga, y que mi vida sea testimonio de tu amor, mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provision, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza,
Porque my refugio, my guia y my paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito y en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Con gratitud al recibir este nuevo amenaza, Señor, deposito en tus manos cada pensamiento, emoción y quien, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realice. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor, mientras camino en este día. Cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al sentir el silencio de esta mañana, Señor, coloco en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, miedo y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara,
que mi corazón esté firme y que cada decisión. Palabra y quien, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo intentan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susura dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en todo momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Mientras la luz del amanecer inunda la habitación, Señor, pongo cada pensamiento y cada emoción en tus manos, reconociendo que tu presencia me acompaña en cada instante. Siento como tu paz invade mi ser, disipando miedos, ansiedad y dudas, y declarando que hoy mis pasos estarán guiados por tu amor infinito. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al comenzar este instante de calma y claridad, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada momento de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor.
Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión. Palabra y acción, refleja tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleja claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu ama. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al sentir el primer rayo de sol tocar mi rostro, Señor, coloco en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que doy hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión. Palabra y acción, refleja tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor,
has que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud sea mi sostén, y que mi vida sea testimonio de tu ama. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al abrir mis ojos y contemplar la claridad del amanecer, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que doy hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Señor, permite que mi corazón permanezca firme, que mi mente esté clara y que cada decisión que tome refleje tu sabiduría y misericordia. Mientras los ruidos del mundo buscan distraerme, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza. Recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que mis palabras serán fuente de aliento, que mis acciones transmitirán amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad. Señor, cubrir mi día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad, mientras mi respiración se vuelve consciente. Reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud,
mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu ama. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Con cada suspiro de este nuevo amanecer, Señor, deposito en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y ama. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubra este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un alternante habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia,
que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fordeles mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud si mi sustain, que mi vida si testimonio de tu ama. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz. Vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al recibir la tranquilidad de este instante, Señor, coloco en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y una oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un alternante habitas y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain y que mi vida sea testimonio de tu amor, mientras camino en este día. Cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz y esperanza quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras el día avanza y las responsabilidades se despliegan. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía, que mis manos siembren bondad y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en tu momento.
sabiendo que cada quien querilis hoitain proposito divino, mientras vivo est dia, que mi corazón si templo de tu presencia. Que mi ment reflege claridad, y que mi espíritu irradi confianza, amor y esperanza, declaro que nada me separará de tu luz. Que cada instante estará impregnado de tu gracia y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al iniciar este instante de reflexión y calma, Señor, deposito en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y una oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un alternante habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en todo momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradi confianza, amor y esperanza, declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor, mientras camino en este día. Cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad,
tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al sentir la serenidad de esta amenaza, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y una oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, miedo y duda, declarando que cada paso que doy hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al recibir la calma de este instante de mañana, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, miedo y duda, declarando que cada paso que doy hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza,
recordandome que no camino solo, y que cada desafio puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud se me sostenga y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración, cada gesto en acto de bondad y cada quien en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección. Protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición, guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante. Proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es unalterado habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sostenga, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Con cada instante que comienza este día, Señor, deposito en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada momento de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que su dirección, consuelo y esperanza,
recordando que no camino solo, y que cada desafio puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al despertar con gratitud en este nuevo amanecer, Señor, coloco en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y una oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida
para expandir tu alma, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Con gratitud en mi corazón comienzo este día, Señor, reconociendo que cada momento está lleno de tu presencia, y que cada respiración es oportunidad de acercar más a ti. Mientras mis pensamientos buscan dirección, siento tu paz envolvem, disipando toda ansiedad, temor o duda, y declarando que mis pasos hoy estarán guiados por tu infinita sabiduría, Señor. Permite que mi corazón permanezca firme, que mi mente esté clara y que cada acción que realice reflejo de tu amor y misericordia. Mientras los sonidos y distracciones del mundo intentan desviar mi atención, hago silencio y escucho tu voz interior, que susura consuelo, guía y esperanza. Recordando que no camino solo, y que cada dificultad puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de aliento. Que cada gesto levará amor, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz. Vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al iniciar este nuevo instante de luz, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susura dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realice. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor.
mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud sea mi sostén, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al contemplar la cama de este nuevo amanecer, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor. Mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud sea mi sostén, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración.
Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al recibir la serenidad de este instante, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y quien, reconociendo que cada momento de este día es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y dirige cada encuentro, cada conversación y cada tarea, para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada instante es un altar donde habitas, y que cada segundo vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre, Señor. Que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz, esperanza y confianza quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza y los compromisos se multiplican. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sostenga, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción
en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al cerrar este día con gratitud y esperanza, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante que hemos vivido es un regalo divino y oportunidad de acercarnos más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso dado hoy ha sido guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos del mundo se aquietan y el silencio invade mi ser, hago un espacio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que nunca he estado solo, y que cada desafío ha pedido convertirse en bendición. Declaro que cada palabra pronunciada hoy ha sido fuente de ánimo. Que cada gesto ha levado amor, y que cada pensamiento ha estado alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada recuerdo, reflexión y acción que he tenido. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento de este día ha sido un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia ha sido oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto ha sido enseñanza, y que cada bendición recibida será compartida para expandir tu amor, mientras la noche avanza y el descanso se aproxima, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos sigan sembrando bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme. Sabiendo que cada acción realizada hoy tiene propósito divino. Mientras cierro este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza, declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante de hoy ha estado impregnado de tu gracia, y que cada decisión ha sido guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sostiene, y que mi vida sea testimonio de tu amor, mientras me preparo para el descanso, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día ha sido tuyo, y yo lo he vivido contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido ha sido oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo repasar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día ha sido consagrado a ti, y que mi vida seguirá siendo testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Amén. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en todo momento, sabiendo que cada acción que realizas hoy tiene propósito divino,
mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleja claridad, y que mi espíritu irradi confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz. Que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud se me sustain y que mi vida sea testimonio de tu amor, mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Hoy comienzo mi jornada en tu presencia, Señor, reconociendo que cada instante de este día es regalo tuyo y oportunidad de vivir conforme a tu voluntad. Mientras inhalo y exhalo, siento como tu paz llena mi corazón y disuelve toda preocupación, temor o duda, declarando que mis pasos estarán guiados por tu infinita sabiduría y amor. Mientras el sol ilumina mi habitación, permito que tu luz ilumine también mi mente y mi corazón, y que la paz que sobrepasa todo entendimiento se apodera de mí. Señor, protege a mi familia, a mis amigos y a quienes me rodean, y haz que tu amor se manifieste a través de mis palabras y gestos. Cada decisión que tomo hoy será tomada con conciencia de tu presencia. Y cada pensamiento se convierte en oración, elevando gratitud, fe y esperanza. Señor, hoy declaro que no caminaré en miedo, que mis dudas no tendrán poder sobre mí, y que todo lo que emprenda será guiado por tu mano, mientras mis pulmones inhalan y exhalan, reconozco que este momento se vuelve un altar silencioso donde tu habitas. Y que cada segundo es oportunidad de acercarme más a ti, que cada acto de bondad, cada sonrisa, cada palabra de aliento, sea un refugio de tu amor. Y que mi vida, hoy sea testimonio de tu fidelidad. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras el mundo a mi alrededor se mueve y las distracciones buscan captar mi atención, hago silencio y escucho tu voz interior, que me susura consuelo, dirección y esperanza. Recordando que no camino solo, y que cada dificultad puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo, que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubra este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, cada conversación y cada tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad, mientras mi respiración se vuelve consciente. Reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz y esperanza quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza y las responsabilidades se despliegan. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía, que mis manos siembren bondad y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en todo momento, sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino, mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia. Que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz. Que cada instante estará impregnado de tu gracia y
que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud sea mi sostén y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración, cada gesto en acto de bondad y cada quien en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección. Protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición, guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante. Proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Cada respiración que tomo esta mañana, Señor, la ofrezco a ti como acto de gratitud y fe, reconociendo que este día está lleno de tu presencia y que cada instante puede ser oportunidad de acercar más a ti. Mientras mis pensamientos buscan claridad y dirección, siento tu paz llenar mi mente, disipando temores, preocupaciones y dudas. Y declaro que cada paso que de hoy será guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi corazón permanezca firme, que mi mente esté clara y que cada decisión que tomo refleje tu misericordia y bondad, mientras el mundo a mi alrededor se mueve y las distracciones buscan capturar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que me susurra consuelo. Guía y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada dificultad puede transformarse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubra este día con tu protección. Fortalece mi fe y dirige cada encuentro, conversación y tarea que realizo, para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada segundo vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre, Señor. Haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz. Dispuesto a irradiar luz y esperanza quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza y los compromisos se multiplican. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en todo momento, sabiendo que cada quien que realiza hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz. Que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud sea mi sostén y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. En este instante silencioso, Señor, pongo mi corazón y mi mente en tus manos,
reconociendo que cada momento de este día es un regalo de tu amor y una oportunidad de cerca más a ti. Mientras inhalo y exhalo, siento tu paz llenar cada rincón de mi ser, disipando temores, preocupaciones y dudas, y declarando que mis pasos hoy estarán guiados por tu infinita sabiduría. Señor, permite que mi corazón permanezca firme, que mi mente esté clara y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los ruidos y distracciones del mundo intentan desviar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza. Recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo, que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubra este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad, mientras mi respiración se vuelve consciente. Reconozco que cada instante es un altar donde habitas, y que cada momento vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz y esperanza quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza y las responsabilidades se multiplican. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía, que mis manos siembren bondad y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en todo momento, sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino, mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia. Que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz. Que cada instante estará impregnado de tu gracia y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud sea mi sostén y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración, cada gesto en acto de bondad y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección. Protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición, guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante. Proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Señor, enséñame a mantener mi mirada en ti, a confiar en tu plan, aceptar con alegría lo que viene y agradecer cada bendición, grande o pequeña, mientras camino en este día, que tu Espíritu Santo me guíe, me fortalezca y me inspire a vivir en paz, fe y amor. Señor, declaro que este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección. Protección y provisión, sabiendo que nada puede separarme de tu amor. Que cada dificultad será transformada en oportunidad, y que tu gracia me acompaña en cada instante. Al contemplar el cielo esta mañana, Señor, reconozco que cada amanecer es testimonio de tu amor y que cada instante de este día es oportunidad de cerca más a ti. Mientras respiro profundamente, siento tu paz llenar mi corazón, disipando temores, ansiedad y dudas, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor, Señor. Permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras el mundo y sus distracciones intentan capturar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza.
Recordandome que no camino solo, y que cada dificultad puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará ama, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cover este día con tu protección, fortales mi fe y que cada encuentro, conversación y tarea que reales, perpetuo se transform en testimonio de tu fidelidad, mientras siento como el aire y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre, Señor. Haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz y esperanza quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en tu momento, sabiendo que cada quien que realiza hoy tiene propósito divino, mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz. Que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortales mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud se me sostén y que mi vida sea testimonio de tu ama, mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Con fe y esperanza inicio este nuevo día, Señor, reconociendo que cada instante está lleno de tu presencia, y que cada respiración puede convertirse en oración. Mientras mis pensamientos buscan claridad, siento tu paz inundar mi corazón y disipar toda preocupación, miedo o duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y ama. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos del mundo intentan distraerme, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza. Recordandome que no camino solo, y que cada dificultad puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo, que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cover este día con tu protección, fortales mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que reales. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad, mientras la respiración se vuelve consciente. Reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz y esperanza quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía, que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales,
a confía plenamente en tu plan voy a mantener la fe firme en tu momento, sabiendo que cada quien queriles hoy tiene propósito divino, mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia. Que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza, declaro que nada me separará de tu luz. Que cada instante estará impregnado de tu gracia y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortales mi fe para que las midos no tengan dominio, que la gratitud se me sustain y que mi vida se testimonio de tu ama. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración, cada gesto en acto de bondad y cada quien en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección. Protección y provision, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición, guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante. Proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al despertar con gratitud esta mañana, Señor, pongo cada pensamiento y cada emoción en tus manos, reconociendo que cada instante de este día está lleno de tu presencia y que cada respiración es oportunidad de acercar más a ti. Mientras inhalo y exhalo, siento tu paz inundar mi corazón, disipando temores, ansiedades y dudas. Y declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y ama. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos del mundo buscan distraerme, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza. Recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará ama, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortales mi fe y cada encuentro, conversación y tarea que realizo, porque todo se transforma en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre, Señor. Haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz y esperanza quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza y las responsabilidades se multiplican. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en tu momento, sabiendo que cada quien que realiza hoy tiene propósito divino, mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza, declaro que nada me separará de tu luz. Que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortales mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud se me sustain y que mi vida sea testimonio de tu ama, mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Haz que mi corazón permanezca firme, que mi mente esté clara y que mi espíritu se mantenga en calma, irradiando luz, esperanza y fe a quienes me rodean, porque este día, Señor, sea un refugio de tu gloria, un canto a tu fidelidad y un testimonio de que cada momento vivido en tu presencia es bendición, protección y paz, y que mis pasos son guiados siempre por tu amor infinito.
Mientras abro mis ojos, y mi alma se llena de tu presencia. Señor, agradecido por este nuevo día, y confiando en que todo lo que suceda hoy servirá para honrar tu nombre, glorificar tu obra y expandir tu luz a cada corazón dispuesto a recibirla. Porque este día comienza contigo, y yo elijo caminar en tu gracia. Fe y amor. Señor, al iniciar este nuevo momento de mi día, levanto mi corazón hacia ti, reconociendo que cada segundo está impregnado de tu presencia, y que cada pensamiento puede convertirse en oración. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Con corazón lleno de esperanza, inicio este día, Señor, reconociendo que cada instante es un regalo tuyo y que cada respiración puede convertirse en oración y alabanza. Mientras siento el entrar y salir de mis pulmones, tu paz inunda mi corazón, disipando toda ansiedad, temor o duda, y declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad. Mientras el mundo, a mi alrededor intenta distraerme, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza. Recordando que no camino solo, y que cada dificultad puede transformarse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo, que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad, mientras reconozco que cada instante es un altar donde habitas. Siento que cada segundo vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz, esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino. Que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía, que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales. A confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en todo momento, sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza. Amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud se me sostén, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu
amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Mientras la mañana avanza y la luz del sol toca mi rostro, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento y cada emoción, reconociendo que cada instante de este día es oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, miedo o duda, y declaro que cada paso que doy hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada dificultad puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es unalterado habitas y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza y que cada bendición será compartida para expandir tu amor. Mientras la jornada avanza y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan y a mantener la fe firme en todo momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza, declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sostenga y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al comenzar este instante lleno de luz, Señor, entrego cada pensamiento, emoción y acción en tus manos, reconociendo que cada momento de este día es regalo tuyo y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras respiro con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando miedos, ansiedades y dudas, y declarando que cada paso que doy hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo intentan capturar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada dificultad puede convertirse en bendición.
declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras mi respiración se vuelve consciente, siento tu paz envolverme, disolviendo las ansiedades y temores que intentan nublar mi mente, y declarando que hoy mis pasos serán guiados por tu sabiduría. Señor, permite que mi corazón permanezca receptivo a tu voz. Que cada acción que realizo refleje tu amor y que cada palabra pronunciada sea instrumento de consuelo y esperanza per quienes me rodean. Mientras los sonidos del mundo exterior buscan distraerme, me detengo y encuentro en tu silencio la claridad per discernir lo que es correcto. Per actuar con integridad y per vivir en armonía con tu voluntad. Declaro que las preocupaciones no dominarán mi espíritu, que los retos serán oportunidades de fortalecer mi fe, y que la confianza en tu guía será mi sostén. Señor, cover mis decisiones, mis relaciones y mis tareas con tu protección, y haz que todo lo que hoy emprenda se transforme en bendición. Tanto para mí como para otros. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada instante es un altar donde habitas, y que cada momento vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sostén, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Mientras siento la calma de este nuevo amanecer, Señor, pongo cada pensamiento, cada emoción y cada acción en tus manos, reconociendo que cada instante de este día es regalo y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, tu paz llena mi corazón, disipando toda ansiedad, temor y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo intentan capturar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición.
declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en todo momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Con cada rayo de sol que entra por mi ventana, Señor, deposito en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es oportunidad de acercar más a ti y de reflejar tu amor en todo lo que haga. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento como tu paz inunda mi corazón, disipando toda ansiedad, miedo y duda, y declaro que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y protección. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo intentan capturar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama. Mientras la jornada avanza,
y las responsabilidades se multiplican. Que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud sea mi sostén, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Mientras siento el aire entrar y salir de mis pulmones, hago consciente que cada instante es un altar donde habitas, y que cada pensamiento puede ser una ofrenda de gratitud y amor. Señor, que mi mente esté clara, que mi corazón permanezca sereno, y que mi espíritu se mantenga firme, dispuesto a irradiar paz, bondad y fe. Declaro que mi día estará marcado por tu dirección. Que cada interacción reflejará tu misericordia, y que cada acción será guiada por tu amor infinito. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a escuchar tu guía y a confiar plenamente, en que cada situación será manejada bajo tu cuidado. Mientras el sol avanza y el mundo se mueve, que mi alma se mantenga centrada en ti. Reconociendo que cada desafío es oportunidad para crecer. Cada momento de alegría es bendición, y cada instante de silencio es espacio para recibir tu voz. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al sentir el aire fresco de esta mañana, Señor, deposito en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es regalo y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras respiro con conciencia, tu paz inunda mi corazón, disipando toda ansiedad, miedo y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor. Mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía.
Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud sea mi sostén, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Con cada rayo de luz que entra por mi ventana, Señor, deposito en tus manos cada pensamiento, cada emoción y cada acción, reconociendo que cada instante de este día es regalo y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras respiro conscientemente, tu paz inunda mi corazón, disipando toda ansiedad, miedo o duda, y declaro que cada paso que doy hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos del mundo y las distracciones buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es unalterado habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor. Mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud sea mi sostén, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo,
y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provision, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al recibir la frescura de esta amenaza, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, miedo y duda, y declaro que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos del mundo y las distracciones buscan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Señor, fortalece mi fe para que ninguna duda desvíe mis pasos, que mi corazón se llene de gratitud y mi mente de claridad, y que mi vida hoy sea testimonio de tu fidelidad, mientras camino en este día, que tu Espíritu Santo me guíe, inspire y protege, que mis manos siembren amor y esperanza. Que mis palabras leven consuelo y que cada acción se reflejo de tu luz. Declaro que nada me separará de tu presencia, que cada dificultad será transformada en enseñanza. Y que cada bendición que recibas será compartida para glorificar tu nombre. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón sea templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud sea mi sostén, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante,
proclamando que cada momento de este dia será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Con gratitud profunda en este inicio de día, Señor, pongo cada pensamiento, emoción y acción en tus manos, reconociendo que cada instante de este día es un regalo tuyo y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando temores, ansiedades y dudas, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada dificultad puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo, que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo, para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz, esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu amor, mientras la jornada avanza y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía, que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento, sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza, declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio, que la gratitud se me sostenga, y que mi vida sea testimonio de tu amor, mientras camino en este día. Cada pensamiento se convierte en oración, cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso, cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Hoy al iniciar esta jornada, Señor, coloco en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y una oportunidad para acercarme más a ti. Mientras respiro con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando temores, ansiedad y dudas, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención,
hego silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada dificultad puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sostén, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, que mi jornada esté cubierta por tu gracia, que mi corazón permanezca firme, que mi mente esté alineada con tu voluntad, y que mi espíritu se mantenga sereno, irradiando fe y esperanza, porque este día es tuyo y yo lo comienzo contigo, caminando en tu ama, bajo tu dirección y confiando plenamente en tu cuidado, declarando que cada paso, cada pensamiento y cada acción reflejará tu gloria, y que mi vida será testimonio de que vive en tu presencia es paz, protección y abundancia, y que mientras mis ojos contemplan este día, mi corazón se llena de gratitud, y mi alma se alegra en tu presencia infinita. Señor, porque este momento es sagrado, este instante es tuyo y yo elijo honrar. Confía en ti y caminar bajo tu luz, sabiendo que cada minuto vivido en tu presencia se convierte en bendición, fusa y guía, y que cada acto de este día glorificará tu nombre y manifestará tu amor en todo lo que haga y diga, Señor, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al iniciar este momento lleno de luz y calma, Señor, coloco en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, tu paz llena mi corazón, disipando toda ansiedad, temor o duda, y declaro que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad,
mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama. Mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu ama. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Mientras la brisa fresca de la mañana toca mi rostro, Señor, deposito en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando temores, ansiedad y dudas, declarando que cada paso que doy hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y ama. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo intentan capturar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará, amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz.
Esperanza y confianza a quins mi rodian. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida, para expandir tu ama. Mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al contemplar la serenidad de este nuevo amanecer, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y una oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, tu paz llena mi corazón, disipando toda ansiedad, miedo y duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Señor, al abrir mis ojos esta mañana, pongo cada pensamiento y cada emoción en tus manos, reconociendo que cada instante de este día es oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo, siento tu presencia que llena cada rincón de mi ser, disolviendo temores, ansiedades y dudas, y declarando que cada paso que de hoy será guiado por tu amor infinito, Señor. Permite que mi corazón permanezca firme, que mi mente esté clara y que cada decisión que tome refleje tu sabiduría y misericordia. Mientras el mundo a mi alrededor se mueve, y las distracciones buscan capturar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra consuelo, dirección y esperanza. Recordando que no camino solo, y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que mis palabras hoy serán fuente de aliento. Que mis acciones levarán amor, y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un alternante habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz.
Esperanza y confianza a quins me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida, para expandir tu ama. Mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu amor. Mientras camino en este día, cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este día es tuyo, y yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, y hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este día será consagrado a ti, y que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este día. Al recibir la luz de este nuevo día, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y acción, reconociendo que cada instante de este día es un regalo divino y una oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz inundar mi corazón, disipando temores, ansiedad y dudas, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y amor. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos del mundo y las distracciones intentan captar mi atención. Hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo, y que cada dificultad puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este día con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quins me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida, para expandir tu ama. Mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembran bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este día, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio.
Quella gratitud si mai sustain, que mai vida si testimonio de tu ama, mientras camino en este dia, cada pensamiento si convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, cada acción en manifestación de tu gloria. Señor, este dia es tuyo, yo lo comienzo contigo, confiando plenamente en tu dirección, protección y provisión, declarando que cada segundo vivido será oportunidad de reflejar tu luz, vivir en fe y compartir esperanza, porque tú eres mi refugio, mi guía y mi paz eterna, hoy, Señor, elijo caminar bajo tu mano, abierto a recibir tu bendición. Guiado por tu amor y fortalecido por tu presencia constante, proclamando que cada momento de este dia será consagrado a ti, que mi vida será testimonio de tu fidelidad, tu misericordia y tu amor infinito en cada paso. Cada palabra y cada pensamiento que tenga durante este dia. Al abrir mis ojos y recibir la claridad de este nuevo amanecer, Señor, pongo en tus manos cada pensamiento, emoción y quien, reconociendo que cada instante de este dia es un regalo divino y oportunidad de acercarme más a ti. Mientras inhalo y exhalo con conciencia, siento tu paz llenar mi corazón, disipando toda ansiedad, temor o duda, declarando que cada paso que de hoy estará guiado por tu infinita sabiduría y ama. Señor, permite que mi mente permanezca clara, que mi corazón esté firme y que cada decisión, palabra y acción, refleje tu misericordia y bondad, mientras los sonidos y distracciones del mundo buscan captar mi atención, hago silencio interior y escucho tu voz, que susurra dirección, consuelo y esperanza, recordando que no camino solo y que cada desafío puede convertirse en bendición. Declaro que cada palabra que pronuncie será fuente de ánimo. Que cada gesto levará amor y que cada pensamiento estará alineado con tu voluntad divina. Señor, cubrir este dia con tu protección, fortalece mi fe y guía cada encuentro, conversación y tarea que realizo. Para que todo se transforme en testimonio de tu fidelidad. Mientras siento como el aire entra y sale de mis pulmones, reconozco que cada momento es un altar donde habitas, y que cada instante vivido en tu presencia es oportunidad de glorificar tu nombre. Señor, haz que mi corazón permanezca lleno de gratitud, mi mente centrada en tu verdad, y mi espíritu en paz, dispuesto a irradiar luz. Esperanza y confianza a quienes me rodean. Declaro que ninguna dificultad podrá desviarme de tu camino, que cada reto será enseñanza, y que cada bendición será compartida para expandir tu ama, mientras la jornada avanza, y las responsabilidades se multiplican, que mi alma permanezca receptiva a tu guía. Que mis manos siembren bondad, y que cada palabra pronunciada sea instrumento de paz y consuelo. Señor, enséñame a reconocer tus señales, a confiar plenamente en tu plan, y a mantener la fe firme en tu momento. Sabiendo que cada acción que realizo hoy tiene propósito divino. Mientras vivo este dia, que mi corazón se templo de tu presencia, que mi mente refleje claridad, y que mi espíritu irradie confianza, amor y esperanza. Declaro que nada me separará de tu luz, que cada instante estará impregnado de tu gracia, y que cada decisión será guiada por tu voluntad. Señor, fortalece mi fe para que los miedos no tengan dominio. Que la gratitud se me sustain, y que mi vida sea testimonio de tu ama, mientras camino en este dia. Cada pensamiento se convierte en oración. Cada gesto en acto de bondad, y cada acción en manifestación de tu gloria.